nimekuchora mtoto wangu, tazama katika mikono yangu, nimekuchora mtoto wangu. Haleluya, roho ninaimba, nimejiweka watamani nyumba ya babako. Sikiliza sasa makelele yapigwayo huko juu kwetu. Utakuwako huko katika mkutano wa Wakristo, huko mbinguni kwa raha ipitayo fahamu. Utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mpya wa kumsifu Mwokozi siku zote. Sikiliza sasa makelele yapigwayo huko juu kwetu, ili kutuita sisi mbele ya jioni ya maisha ya. Utakuwako huko katika mkutano wa Wakristo, huko mbinguni kwa raha ipitayo fahamu. Utakuwako huko wakati wako ni wazi sasa, iwe Yesu amelifungua. Amina. Tabawe wararwaniriwe waranesherejwe, mugiye warukitse intege wiheze. Ibuke marayika wamanuwe no kugutabara, muri rya joro ukitse intege wiheze. Wararwaniriwe waranesherejwe, mugiye warukitse intege wiheze. Ibuke marayika wamanuwe no kugutabara, muri rya joro ukitse intege wiheze. Wibuke marayika wamanuwe no kugutabara, muri rya joro ukitse intege wiheze. Torme fesige de guerriere fonero ba. Haleluya. Aimidiwe kutagingagira gasiga byoshi byongalianisa umwa mukatubulula utayobohe masuga bantu la serme de gorfeiza mo wangi la samer de no feita la samine grero pene farisano le la geneda kutagingagira gasiga byoshi byongalianisa Yesue umwa mukatubulula utayobohe masuga bantu Carsephonima Jao Masse Fusion Carter Ege Candilaso Moteur Vie.
kandi Yesu yaratsinze yewe mwana w'umuntu we kwiwufite ukwiki kurarudasiziriye kandi Yesu yaratsinze yewe mwana w'umuntu imbonageze amubabaro ukiriho zarambura amaboko ayiwe imbonageze kaila sambone gorie afo jamais de son venu imbonageze amubabaro ukiriho zarambura amaboko nimonageze zarambura amaboko ugendeshema mukiza isi yamengu isi yaranyobeye kubona abantu bagenda bababaza ukiri nshuti yatini ibibazo kubona abandi bagenda bikoreye amaboko bababaza utini nshuti yatini ibibazo ere abinyumuka kulana bangalo sizi ko nabo banga bahano mukengere abinyumuka kulana bangalo sizi ko nabo banga bahano hariko bayikorera bayisi bohe bayikorera bayisi abayisirayeli abakashage Misiri we batari bosha bakahike Kanani abayisirayeli abakashage Misiri batari bosha bakahike Kanani bengi babo bakamarira mwishamba bengi babo bakamarira mwishamba we bengi bitu bamarira mukiugo bengi betu wasa robeo fe Bwana tukuzwe sana jamais de nonge la faida haleluya simba chama ko dusenga amaze kubasobanurira ahereye kuri Mose itangiriro ngo baramwingize ngo waje tukajya mu kirorero niho umuririmbyi wo gushimisha kuri nimivuga ngo gumana naje kuko umunsi ukuze ngo dore burije mwami ndagushaka burabandi bose dukeneye turashaka ibindi byose ariko aka karere gakeneye amahoro ntidushobora gukora iterambere rirambye tudafite amahoro
n'umutekano. Yabitandukanyije. Umutekano urakenewe hose, ariko ntari umutekano imitima ndituje iracyabamo ingengabitekerezo y'urwango. Buriya abantu benshi bafashwe n'umutekano. Hatabaye umutekano abantu benshi twomenya ibiri mu mitima yabo. Ngako akarere turimo, ngirizi ibiyaga bigari tugomba gusengera. Mwabyumvise. Reka buri muntu wese uko ashoboye twongere dusubire mu isengesho twabikoze, usabira aka karere umutekano, usabira imitima amahoro. Zamura ibiganza byawe ugira amagambo watura uyu mugoroba, ubwira Imana ngo gumana natwe, dushaka amahoro, nta handi twayakura. Hari abashakira amahoro mu bapfumu, hari abashakira amahoro mu biyobyabwenge, hari abashakira amahoro mu mafaranga, hari abashakira amahoro mu bihugu biteye imbere. Ndariho umuririmbyi aravuga ngo ni muri we, ni muri Yesu niho honyine haba amahoro, ni muri Yesu. Ni muri Yesu hari amahoro, ni muri Yesu imitima yacu igomba kuba, ni muri Yesu uyu mugoroba tugomba kurara, ni muri Yesu udukingurire imiryango twinjire, ubuzima bwacu buhinduke, imitima ikeye. Sanga imitima y'ababyeyi baririra abana babo, sanga imitima y'ababyeyi abana bataye, sanga imitima y'ababyeyi abana bagiye mu biyobyabwenge, sanga imitima y'abagore bafite abagabo b'abasinzi n'abasambanye, sanga imitima irimo imanza, sanga iyariswemo n'urwango n'amacakubiri, sanga imitima ibaswe n'ishyari n'izangano, sanga imitima ibaswe na jenoside n'ingengabitekerezo. Kingura imiryango, kingura imiryango mwami, umwami w'abami yinjire, agere mu mitima, aganze imitima. Ayi Mana yanjye we, ijambo ryaravuga ngo uwo naza ngo azatsinda ab'isi, ngo abemeze ibyaha, uwo mwuka ukuri. Reka dusenge dusaba umwuka w'Imana, niwe ujya ubaga imitima, niwe ujya urondora imitima. Ijambo ry'Imana rimanukira Yeremiya riramubwira ngo cumi na karindwi umurongo wa 9 ngo umutima w'umuntu ngo uruta ibindi byose gushukana, ngo ufite indwara ntiwemera gukira, ngo ninde wawumenya ukuri, ninde wawurondora, ninde wagera mu mitima, ninde wavura imitima, ninde muganga w'imitima, ninde watanga amahoro. Ngo ni jewe Imana, ni ku ijambo ryawe rivuga ngo ujye usura imitima, agapima imitima, akagera imitima, ngo agabura umutima ibikwiranye nawo. Imitima yacu yisange, imitima yacu yivure, imitima yacu y'amahoro, ingo zacu z'amahoro, ibihugu byacu by'amahoro. Loligre mengodas, koligre mengodrash.
ngome yangu unisikie Mesia, kana mimi nakulilia wewe unisikie Mesia, kana mimi Mwokozi Yesu, siku zote sama kanami. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe wewe. Imani shimwe. Twongera duheze Yesu cyubahiro. Duheze Yesu cyubahiro. Haleluya. Wahisi